Kalau kamu nak mengadu kepada saya tentang derhaka anak kamu kepada kamu, kamu ni dah derhaka dulu pada anak kamu sebelum anak kamu derhaka kepada kamu. Anak itu, kalau dia, saya ini ada lahir sendiri, bukan daripada ibu bapa saya. Kalau kita nampak orang buat macam tu, cakap macam tu, apa kita buat? Masukkan dia kepada rumah sakit jiwa. Macam mana dia boleh berfikir ada sendiri tanpa orang tua? Ya kan? Dia khutbah, saya ini ada nih, wujud ting macam tu ada sendiri. Apa nak kata kepada orang macam ni? Tak waras, tak sehat, tak kenal kepada siapa yang menjadi sebab dia tu ada. Ini baru wujudnya dia dengan manusia. Dengan Tuhan macam mana? Yang setiap saat, setiap second yang dilalui olehnya sedang menikmati nikmat yang diberikan oleh Allah. Oksigennya dia dapat, hembusan ini, tarikan nafas, hembusan nafas, pergerakan tangan, jantung bergerak, peredaran darah di dalam ini, otak boleh berfikir, mata boleh melihat, telinga boleh dengar, ya kan, lidah boleh merasa, boleh bercakap, dia boleh terbang, naik kapal terbang, tak fikir siapa yang jadikan itu enjin kapal terbang tu, otaknya siapa yang kasih otak itu yang bikin kapal terbang, dia tak fikir semua kok. Dia hanya enjoy kemana-mana, dia tak tahu alam ini siapa yang menciptakan. Hada sudah ainul adab, itu sudah merupakan adab yang paling dahsyat kalau orang tak kenal kepada Tuhannya yang memberikan nikmat. Fala tu'jibka amwaluhum. Kadang-kadang pun juga orang itu diazab di dunia dengan hartanya dan juga dengan anaknya, melihat apa yang berlaku kepada anaknya ketika dewasa justru menyakiti perasaan orang tuanya. Ya, terkadang yang bikin anak itu kurang ajar kepada orang tuanya adalah orang tuanya sendiri. Jangan duk tuntut, ini anak saya tak dengar cakap, anak saya kurang hajar dengan saya. Awak didik dengan betul ke? Dah cari rezeki untuk mereka dengan cara halal ke? Faham tu? Jangan kata Sayyidina Umar bin Khattab, ada orang datang kepada Sayyidina Umar, ya Amirul Mukminin, saya punya anak ni kurang ajar sama saya. Kali panggil anaknya, kenapa kamu kurang ajar kepada bapak kamu? Kata anak mengatakan, ya Amirul Mukminin, anak itu ada hak tak kepada orang tuanya? Kata Amirul Mukminin Umar, ada. Kata anak itu, apa hak anak terhadap orang tua? Kata Sayyidina Umar, memilih calon ibu untuk anaknya dari orang yang baik, dan anak diberi nama dengan nama yang baik, dan anak itu diajarkan Al-Quran. Kata anak mengatakan, ya Amirul Mukminin, abah saya tak jalankan kepada hak saya kepada saya. Dia kawin dengan seorang perempuan yang dimiliki oleh seorang beragama Majusi, tak terdidik. Dia beri nama kepada saya nama Khunfusa. Khunfusa ini sejenis kumbang, tak diberi nama dengan nama-nama yang elok. Yang ketiga, dia tak pernah ajarkan kepada saya satu huruf Quran pun saya tak diajar. Kata Sayyidina Umar, panggil bapaknya. Mana bapaknya tu? Kalau kamu nak mengadu kepada saya tentang derhaka anak kamu kepada kamu, kamu ni dah derhaka dulu pada anak kamu sebelum anak kamu derhaka kepada kamu. Anta agak tahu qabla an ya'ugak. La ilaha illallah. Fir'aun jumpa Nabi Musa, isteri Fir'aun Siti Asia jumpa Nabi Musa. Kata isteri Fir'aun Siti Asia mengatakan, qurratu ainin li walak, ini jadikan anak ini buah hati kita dengan engkau. Fir'aun akhirnya mengiyakan, okey.
yakni ini akan jadi buah hati. Apa yang berlaku? Yang berlaku sebaliknya, yang menjadi sebab runtuhnya kerajaannya Firaun, orang yang dididik di rumahnya Firaun. Tak semestinya anak itu menjadi hukuman kepada orang tuanya dengan menjadi tak baik. Kadang anak menjadi baik sementara orang tuanya tak nak anaknya baik. Orang tuanya tak nak anaknya beriman, anaknya menjadi orang beriman. Orang tuanya tak nak anak itu pergi sekolah agama, anaknya pergi sekolah agama, sehingga orang tuanya sakit hati dengan anaknya sendiri. Itu siapa namanya? Hanzalah, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jam berapa sekarang? La ilaha illallah. Hanzalah, bapaknya namanya Abu Amir. Kalau tengok Hanzalah punya geram, padahal anaknya sendiri. Apa sebab geramnya? Sebab anaknya beriman. Menjadi hukuman kepada bapaknya yang enggan untuk beriman dengan anaknya diberikan hidayah beriman, sehingga bapaknya sakit hati karena imannya anak tersebut, sehingga bapak dah terseksa di dunia sebelum di akhirat. Jadi hukuman diberikan di dunia kadang-kadang dengan tak baiknya anak itu durhaka kepada orang tuanya karena sikap orang tuanya, ataupun dengan baiknya si anak sementara orang tuanya tak mahu anaknya menjadi orang yang baik. Fala tujibka amwaluhum wala auladuhum, jangan kau tertipu atau merasa takjub dengan harta mereka yang banyak, dengan anak-anak mereka. Innama yuridullahu liyu'adzibahum biha, Allah akan azab mereka dengan apa yang mereka banggakan. Fil hayatid dunya, di dunia pun nanti akan dilihat. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum karihun. Ada sifat daripada golongan orang-orang munafik. Di antara mereka siapa? Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul. Siapa dia? Ketua kaum munafikin. Anaknya bernama Abdullah juga. Abdullah bin Ubay bin Salul. Anaknya Abdullah bin Ubay bin Salul yang namanya Abdullah, orang yang teguh imannya, orang yang kuat imannya kepada Nabi SAW. Bapaknya pun geram juga. Dan dengan demikian, harta yang datangnya daripada sumber yang tidak jelas, ataupun anak yang diberi nafkah daripada sumber yang haram, jangan terlalu bangga dengan apa yang didapat daripada hasil yang tidak halal, ataupun kekufuran seseorang walaupun memiliki segala-galanya. Jangan takjub dengan mereka karena hartanya dan karena anak-anaknya, karena mereka akan dihukum dengan nikmat tersebut. Berbeza dengan orang yang berharta kalau dia beriman, berbeza dengan orang kalau banyak anak namun dia beriman. Ini nikmat fauqa nikmat, nikmat ditambah lagi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudahlah dapat nikmat iman, ditambah nikmat harta, ditambah nikmat anak oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh hadza dalam Al-Quran, fala tujibu amwaluhum wala auladuhum, apa itu? Wa ma amwaluhum wala auladuhum billati tuqarribukum indana zulfa. Jangan kamu menyangka bahwasanya anak-anak kamu dan harta kamu yang boleh mengangkat kamu dekat dengan aku, dengan Allah Subhanahu wa taala, illa, melainkan kalau kamu beriman kepada Allah dan beramal saleh, anak kamu boleh menjadi sebab dekatnya kamu wahai orang tua kepada aku, karena kalau kamu didik anak kamu dengan benar, didikan kamu kepada anak kamu dengan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala akan menjadi sebab kamu dekat dengan Allah. Orang yang beriman, yang memiliki harta, yang dengan imannya dia menggunakan hartanya, hartanya boleh mengangkat orang yang kaya dengan iman tadi dekat dengan Allah, sehingga dia kaya di dunia, kaya di akhirat, dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang menyebabkan dia berbuat demikian? Imannya. Walaupun dia berharta, dia tidak mengambil harta dengan cara yang haram. Apa sebab dia tak ambil daripada yang haram? Imannya yang menghalang untuk dia berbuat demikian. Demikian dengan anak-anaknya.
Moga-moga Allah Subhanahu wa taala bimbing kita untuk diberikan oleh Allah iman, ketakwaan, diberikan harta yang tidak menjadi dugaan kepada kita, diberi harta yang banyak dan bersyukur kepada Allah dengan harta tersebut, diberikan anugerah oleh Allah dzurriyyah yang banyak dan kita dapat mendidik menjaga mereka sehingga kita termasuk daripada golongan orang-orang yang menjalankan tugas amanah dalam keluarga. Amin Allahumma amin.